Bismillahirrahmanirrahim. Warwa Ibnu Munir fi Syarh Bukhari bi isnadihi an Yahya bin Yahya qala. Warwa Ibnu Munir fi Syarh Bukhari bi isnadihi an Yahya bin Yahya qala awwalu ma haddatsani fihi Malik bin Anas. Awwalu ma dikawitane perkara haddatsan kang nyritani hadis ning ingsun di lama sapa Malik bin Anas, sapa Malik bin Anas. Yo gurune Imam Syafi'i, Imam Malik. Hina ra'aituhu nalikane ningali ingsun. Taliban lima alhamanillahu ilaihi fi awal yaumin jalastu ilaihi. Kenanganku pertama ketemu Imam Malik, pertama aku ngaji qalali. Dawuh sapa Imam Malik lima ring ingsun mas muka. Maiku sapa ismuka te jeneng sira kultu lahu akramakallah Yahya. Jeneng kula niku Yahya wa kuntu lan ana ingsun ahdatsa ashabihi. Iku nom-nome pira-pira murid Imam Malik apane sinten apane umure. Apa angko dawuh sapa Imam Malik yukhillahu qalba. Yukhimu muga muripna sapa apa qalba kae ngati sira. Alaika ngatasi sira bil jiddi kelan tenanan siada amri ing dalam ikilah urusan mesti golek ilmu. Wa sa'u hadisulan bab kang nyritani hadis ingsun ka ing sira fidalika ing dalam kono-kono kabeh di hadisin. Kelan hadis sira buka kan yang napa hadis ka ing sira fihi fi talabil ilmi. Wa yuzahidu kalan iso gedengno utawa ingkang ora nyenengno. Apa ma kang sira diwiri ndemene ilmu. Kowe tak critani satu peristiwa sing dadekno kowe seneng ilmu lan mbek liyane ilmu ora pati seneng, biasa-biasa wae. Kala dawuh sapa Imam Malik. Qadimah teko al-Madinah ta ing Madinah sapa gulam canom min ahli Syam kang penduduk Syam. Damaskus ing Syria iki hadas sasi sinika kelawan umur saknome kuwi. Fakana mongko ana sapa gulam iku mak ana sertane kita ya tubuhku golek sapa gulam wae tahidulan istihad sapa gulam. Yo tenanan le golek ilmu hatta najalabihil maut. Sing tumurun di ilmu gulam apa al-maut apa kematian. Falakot roa itu mongkon teman-teman ningali ingsun ala janazati ing atase janazah gulam seane perkara. Lam aro kang ora ningali ingsun misal badane ala ahli baladina ing atase penduduk negara kita. Para itu mongkon ningali ingsun jami'al ulama ing sekabian ulama tak tingali yastaqifuna. Ingkang berdesakan sapa ulama ala naksihi ing atase keranda janazahe gulam min ahli Syam. Palamar amung kosmangsane ningali sapa amir pemimpin Madinah dalika ing kono-kono istihamal ulama. Ketika wong do berdesakan amsaka mengko mengekang sapa amir menahan ani salat ing salat. Pangingake wong lek ora salat wa qala qadimu man ahbabtu. Qadimu dhisikno sira kabeh mesti ngangkat imam sira kabeh man ing wong ahbabtu kang seneng sira kabeh. Fakot zaman mengko dhisikno sapa ahli ilmi Rabi'ah ta ing Rabi'ah. Zaman itu ulama sing alim nu Rabi'ah, fa'al hadahu. Mongko ngedukno sapa Rabi'ah, fa'al hadahu fi qabrihi Rabi'ah. Fa'al hadahu mongko ngedukno ing mayit utawa ing sabin min ahli Damaskus mi qabri dan kuburane mayit talibul ilmi sapa Rabi'ah. Wa Zaid bin Aslam ini terkenal ulama-ulama top periode angkatan kakak Imam Malik betul. Mulai Rabi'ah Zaid bin Aslam niku periode angkatan guru-guru Imam Malik. Wa Yahya bin Sa'id, wa Ibnu Syihab Az-Zuhri. Dene kuwi guru alim Imam Malik niku Ibnu Syihab Az-Zuhri. Wa aqrabun nasi utawi wis para manusa ilahi marang para ulama iku Muhammad bin Munkadir. Niku tabi'in niku murid Jabir bin Abdullah. Wa Sufyan bin Sulaim, wa Abu Hazim wa asbahuhu. Wabana lan noto ala bina ing foto kematian ing foto sing ning jenazah ala laktihi ing atase luang landake mayit lah jeneng luang kuburan wong Arab nak darani lah jeneng sapa Rabi'ah. Wa haula te mengkono-kono ulama mulai Zaid bin Aslam Yahya bin Sa'id Ibnu Syihab yunawirunahu allabin kabeh iku dikono foto nah cara mriki ngangge kayu napa penutup jenazah. Kala dawuh sapa Malikun Imam Malik, selama kala mung semangsa ana apa al musalis hari ketiga min dafnihi sange dipendeme sab total bil ilmi ra'ahu rajulun fin naumi.
ningali ing mayit sapa rajulun lanang sinomi khiyari ahli baladina sanging wong-wong terpilih ahli baladina wong apik lah di ahsani suratin ing dalem apik-apike rupa gulamin yaiku rupa gulam amroda ingkang nom ali ka ing atase gulam bayadun utawi putih mutamimun terserbanan di imamatin kan serban khadra kang biru utawa ijo wata tahu misale gulam farasun asyab iku ana jaran sing asyab napa putih agak utawa Jawa darani blawu ngono lah ana azilan kale tumurun nasama sanging langit ka anahu yatihi qasida jaran iku siap melayani mayit wau fasal lama ali faqala hada mal balaghani ilaihi ilmi pemuda wau cerita hada ta iki ku mang perkara balagha kang mengko ning sun ilih maring mau paling ilmu aku untuk fasilitas ngene iku barokah golek ilmu padahal ya ra kasil alim ini kalau tak wacana tabaruk secara kasil alim tapi rasa mati di podo kasil alime tapi rasa nopo mati malah ngel wong faqala lahu rajul wa mal ladzi balagha ka ilaihi nah kula niku ngaji niki kula niati kula ndak pernah ngaji di sini ndak sania terus kula niku nate teng raudhah niku berkali-kali dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali kayak. Ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang iki kalau baca niku wa sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad yang terus tadi jamalil aqwan yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknanya naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros itu naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket, nah songketan sing jadi seni terbaik iku ngarep dari napa? Tiros, napa? Tiros, tok, nggih, tok ro alif ya. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mek selawat. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki ku ya ora rompoke ro iku lapat tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula ngalami usul terus kula nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhilul muta'allim. Kenapa fadhilul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat di Raudhah itu di hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya apa namanya? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman aw muta'alliman wa ma walahu. Semua dunia tak isinya itu mal'unah, dilaknati. Terus laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunia kuat ad-dunya mal'unah. Mal'unun masih semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Kaum muta'aliman atau orang apa? Belajar. Terus wama walahu ya atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah terus nulis kalau nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kalau nu ada buku dokumen khusus tentang fadhilul alim wal muta'allim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi usul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buat memang saya usul betul memang. Artinya usul itu ngeten ya. Dulu saya usah kula pikir. Sekarang maknanya baik itu apa? Coba sama tanya. Maknanya baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknanya apa itu pokoknya elek. Elek mana deh? Orang apa? Tapi ketika ada Rasulullah maknanya apa itu ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Ya maknanya izin dari Allah. Jelek itu orang ada izin. Karena lafaz apa? Ini kalau tulis tenang sampai kalau ketemu pengiran. Kalau yakin di bentuk hidayah pengiran itu gara-gara kalau menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin itu pelanggan di Hollywood. Misalnya karton sampai pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar. Dari lonte ini ya pelanggan sing ape.
Paham nggih? Angger gak bayar jenenge pelanggan sing elek. Sale Rugen ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil kiamah. Andaikan tidak ada ilmu syariat, andaikan tidak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan orang. Pokoknya dina itu elek, copet itu elek. Orang-orang pikiran sing tok apik sing bayar. Makanya cara kula ini rumakno tenan iki. Itu bahaya sekali. Hanya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya jalan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran. Boro Singapura bersih kaya apa pengelem kaya wong LSM kan berlebihan. Kota itu udah kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini terus. Enggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ono barang, ono tambahane barang. Cara pikiran kula niku wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Wong ora sujud wis jijik. Cek siale hadhihi Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda nggak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip neng Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darane apik, lonte anggar pelanggannya sing bayar jadi pelanggan. Nah, sekarang bisa dipitani dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrim menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman atau muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang tua itu orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijaga oleh hukum dunia ini. Jadi misalnya kalau orang alim meskipun kadang-kadang ya keterusuk. Amerika itu negara hebat. Ini. Tapi yang sadar hebatnya apa? Orang kafir itu benar rokok selawasi. Ya sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kulon roh tenan, bukan dari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil qiyamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina. Niku tugasnya goreng babi. Nah akad kan ngetero anake teng gereja. Niku nangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nah goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kulo niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dilingno rido mek kafir iku kafir. Sampai itu gak ngetero anake niku. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kan cek Islam tenan cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai pas medit bisa ngomong itu atau kayak duit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Orang bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya. Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini terlalu tertarik. Dia uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam. Kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan. Bukan dia ini bandingnya pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar. Paham ya? Tapi nak kalau nganggo Islamis pokoknya hampir kabeh dong. Salah. Malah gue dikontak jenis Rohim itu. Nah, Islam Kristen tak senang, Buddha ya tak senang. Aku pokoknya maksud itu jenis kafir. Lagi yang bicara Kristen tak Buddha tak gelem. Sawangane orang
Kolidina fiha perkara ada Kristen di Buddha ning Quran ora ono, ngono nak terus jadi semua. Jadi dia semua. Darane Kristen iku Kristen atau Buddha itu. Oh dene darane iku aku Islam. Sampai muga dene butuh ngepasno dalil iki penting. Wong kiai iku jare ora mati-mati jare sering jalan dengan kulo. Cek protes aja kulo itu sinan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatik dek. Artinya kita ikir kenapa Rasulullah itu terrosta di jamalihil akwan. Ini penting kalau aturakan. Terus kalau yakin melani ngendikane Nabi somben apa ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam, kelawan ilmu dihilangkan. Dicabut itu bikobdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadana suruh asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bihuri ilmin fadallu wadah. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti jawab Singapura, karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama, Indonesia baik Singapura apa ini? Apa Indonesia ada yang sujud. Tapi kalau koruptor ada buan, pengiran ada. Soalnya terlalu buan, apa? Berarti Anda melegalkan tuh, memansamu korupsi ke haram dalam Islam, tapi ya haram. Tapi dosanya korupsi cek dua dosa kafir. Cara kelas mana ini berarti korupsi. Apa mana pengiran bisa buktikan Indonesia di korupsi orang bandrung nanti saiki. Malah oke ya. Terus baru tahu, nyatanya orang bangkrut. Lah iya, mungkin ada korupsi di Singapura. Enggak terlindungi ya. Singapura. Dia ini mau korupsi tapi kerem melindungi jenis kasil. Singapura mau kalau korupsi, dia sing kasil untuk akeh nang kono di rumah. Oh, nah kok. Jadi, ndak ini fikal bakale sama nak ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah. Itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu betul ada terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Betul ada terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota yang bersih atau yang baik, jadi kafir kayak Islam orang sujud kau orang sudah seperti itu. Bener Imam Syafi'i, bener Abu Hanifah. Ono wong alim gak wali, wong alim elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ini jadi wali. Tapi nak wong alim kudu alim. Mereka begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malailala, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon, teng Demak. Terus wong ora sujud, terus ana sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten, ya iki alasannya pangeran gak mengadab orang satu kabupaten, mergo jek ana sing kok. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketika pangeran aku ndelok bumi kok apa tak lanati kabeh. Tapi ketika melihat ada satu dua orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat. Hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafadzkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih melafadzkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan dunia ini. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang buruk. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah kamu nanti. Matamu yang berdua. Nah orang alim seperti ini mesti para pangeran. Kudune wali. Tapi wali kok jalur wong alim, ora iso kali wong awam terus kondongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kondonga ya gelem nurut. Dungane mah, wong alim mboten. Ana wong sugih teko jek donga tambah suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi ketangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arep gak seneng. Mana anggere wali terkenal sing sowan agama mesti ra pati alim tak jamin. Wali alim ngamuk sik menang kalah ngamuk sik.
Misalnya pejabat kawan wis kultus ngono wis salam jawab tetep ae ngamuk dene. Pejabat yang bener ramah ma'ruf gak kewajiban melakoni ta ora. Pejabatnya kan sumpah isra bakal baleni. Nggih ana bukan sangat terus wani pejabat wae nggo suraton mintero sak gebok duit dirham pisan. To dinaru emas ya. Ngompon miliatan. Oh dapat mojok. Bareng jamu ora pati ikhlas iku go mulai. Mboten mun kula tak kakno jenengan ya, tapi aku sumpah ra nampa go mulai mari repot. Awali gak jalur ngalim kan seneng alhamdulillah rezeki kok pangeran. Soale wali-wali alim ora tersambung. Ora sambung. Lha itu rasto ora sambung, sambung-sambungno ya ora sambung. Ya semoten. Tapi wong alim ora wali kok aneh. Wong alim ora kekasih pangeran kok. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing stop. Lo lapat baik kan untuk hal-hal yang buruk. Lapat baik kan untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Ruket mengedar narkoba kan ya, anak buah mengedar untuk Jakarta rata tangkap, oh jos pinter, pinter kok kagum, hal-hal sing buruk. Paham? Tapi nak mau nganggo hukumnya pangeran, terus terang mikir cek ketangkep ya ora pokoknya narkoba itu salah, gue titik wis. Cek gue zino bayar cek ora pokoknya zino itu. Wes ngono to. Ojo malah sebagian LSM lucu menang malah sosialisasi ben ora kena ae. Carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zino, carane piye. Kacau meneh malah. Ora kok penting carane ora kok solusine gak zino tapi bukan repot. Lho sakniki Islam itu dikepung paham semua-semua. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kayak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apa. Tapi nak cara ngalim pikirannya pertama itu dosa mata ini kayak kafir, pokoknya dua kafir urutan. Ya pokoknya dua kafir teh. Dosa tertinggi kafir sama mata ini. Kafir. Kalau kafir lagi mata ini terus zina kan urutannya kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss. Kafir. Mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi orang alim itu mulai mikir ngono. Nanti kalau niku seneng be ilmu sing ya kok ilmu. Kalau nanti saat ini suka ya ora wani, marah ya ora wani, terkait ilmu. Misalnya tadi, kalau niku sore nggak ada bojo kula. Masalah urusan anak kula tetap sering nggak ada. Aku nak di duit yo wedi tenan. Wedi iku kuwatir iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di duit. Aku ora di duit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin duit wong, misale sekelare jajan iku dikai tonggo. Lah terus ya guys. Ya ra piye mau cerita ayo. Mau cerita. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak. Kayak gue rasanya jadi orang alim, bener rasanya bingung. Ojo men bingung utang ya, kurang. Itu bingung rata ya, bingung mau perkara utang itu bingung betul betul ya. Kali-kali bingung mikir nopo ilmu, bingung mikir nopo. Andai kan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu normal kabeh. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau paham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe jamaah ya ora ono, musala ditutup dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Berapa kali kiai sing jenis niku yo nyatane suntuk tenan. Iku keliru deh. Paham ya? Sajane gak usah ngono, kiai sing umpama dhewe adan dhewe. Paham ya, duwe ra duwe mulai jamu bojo. Udune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud.
Kendel biasan, piambaan. Gus Bapak niku kiai ra kendel, padhet jenengane bareng wong akeh. Kendel. Sore dhewe. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Bapak bahagia kula. Piambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk. Berarti ganjarane kata kula. Wis ngono. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Sing masalahe sampeyan dhewe kiai cilik iku anggere kenal yo ngeluh tenan. Hati gua mau nunggu iki melarat, aku percontohan bahwa dia bahagia ini disujud, nopo. Tapi tiap tak petu, iku ya sabar. Kita lihat, lagi babah, atuani adu-adu, iku lo kepengen ijazah jenengan, kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun, Gus Klotok sing alam. Anak kulo misalnya ini mantul mbek kiai, berarti di percontohan bapak kados kulo. Terus jadi cerita anaknya kerja di Bekasi. Anak kulo untuk Bekasi, saya sholat tuh kok bosan, mereka orang mantul di bapak melarat. Jadi yo, ini semua teniku tuh. Tapi kulo ada contoh kiai suka mobilnya kata anaknya rapati sholat, sampean pacaran. Mungkin kulo nate baca kundangan kenduran teng desa. Mulai nangis sholat. Mereka sholat itu pas kenduran itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anak pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus bagian orang ngamati, ya sebenarnya kenduran itu lagi gara-gara anak pejabat suka sisanya pacaran, juga mobil mewah tabrakan, akhirnya mateni wong. Tak guna ini, paling benar itu pengamat, bener terus. Kok sakit ke? Guna ono lonte melarat, nego netel sepur. Uangnya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Orang suka lanang, tuku lonte gara-gara banyak uang, pikirannya medok. Terus yang bener putih. Lonte marah dari sebagai jadi lonte marah. Enggak ono uang banyak uang, butuh banyak seks, ya mereka suka. Terus rumusan bener putih. Terus mikir. Terus dia malah mikir, Gus pikirannya dia ini kok gitu, ya itu, coba bener aku ya. Dan artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu, kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya, jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Soalnya ada alasannya ngono, berlonte habis digusur alasannya, jangan hanya melarang, tapi carikan solusi. Wah mata dong. Lagi kan solusi ekonomi lagi itu tapi di sana yang melarang kok malah kan boleh apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat jadi lonte alasannya ya demi melarat ya. Dan kok orang suka nakal sebabnya nakal ya mergo. Jadi dia mergo sugi. Lalu mulai nangis. Napa niku Gusti dimaksud dengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora karek. Saya kok suka ya raja men melarat orang ya. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirapa. Kabeh zaman sahabat nak isi wali ora kaya saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirapa. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan pada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzikirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir orang, wis tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wis wali. Riyen bot. Jadi ini pentingnya disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua ini peringatan di kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan, itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalut dakwah, yaitu mahalut dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya, karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus. Papua itu sering kerusuhan ya, ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas NKRI ya. Jadi ya geloyor.
Niku kula nu rapati roh NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar. Ora roh. Tahu saya itu sederhana, kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo. Ya hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Dan itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalut dakwah. Ini mahalut. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan nonggon sujud sampai orang pendi. Ya pek ono. Sebaru kalau santri kerja di Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bungok-bungok. Mereka saya ono sing nopo sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya nanti akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi itu mantel tak boleh, dedami tak boleh. Mereka ditumpahi wong-wong tanpa ngelakoni nopo sujud. Jadi bumi tentang Taiwan, tentang Korea itu nangis tenang berata tiga sujud. Cara mungkin dari TKI ini kalau terus sholat seneng, masya Allah. Alhamdulillah nak keriting sujud nih. Bojone ya seneng, mereka saya gini penghasilan. Yang penting itu kan. Jadi tapi orang kok mati semua. Jadi itu taunya wong alim. Jadi taunya wong alim itu pokoknya misalnya ono santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika itu mesti pesene jelali sholat ya jane harus masuk ning Amerika kuliah ning Jerman jelali nopo sholat. Pikirannya pokoknya bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat yang paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mana jangan anak ranking ke orang untuk biasa suatu orang bukan tak pakai kabar soal anak kiai kuliah firman cek sholat taurat yang terus alhamdulillah. Padahal sekolahnya atau bunga. Tapi nak mengajarkan orang bunga terus itu cuma senajar terus saya kira pasti. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman, amutan. Makanya ketika Nabi Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun masiha illa aliman, amutan. Saya ini uang rapati roh ini kira. Mulanya Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sumput ditenan mbek pangeran ulama. Wali-wali yo wedi tapi ra hati kaya ulama. Itu. Wali-wali sing gak kok jalur alim piye yo, mau lunak-lunak yo wedi pangeran apa udah apa gak jelimet perhitungan ini mboten apa? Jelimet. Wah, kalau yakin lah, sampai kalau cek kelas aja. Cuma kalau luwes keramat lah, cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan, maksudnya gak pasti ngamuan. Cara orang suan itu uji. Wong pilkada wong loro suan juk menang didongakno kabeh. Nah, kalau ngalih masih iso. Menang sitok kan kalah sitok. Dolor menang kabeh piye carane? Nah, ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nak dene wali tenan yo ora dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Tadi ku mesti ditane piye? Ora jare wali-wali, kemanten dongaku, sak dongakno dadi kabeh malah dibeli gentesan. Kamu tuh wae, Bang. Jadi maksudnya kulon saniki ben sampean tambah seneng Kanjeng Nabi. Piye-piye saiki dunya iku ana kontrol hukume pangeran, mergo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora, yo ngeri. Yo ngeri ini wow, misalnya petinju adu manusa halal ta ora? Yo haram manusa kok didu. Tapi umpama ajaran Nabi, tinju ku piye? Wah, olahraga terbaik di dunia itu tinju loh, cara pakar-pakar humanisme. Karena yang kalah pun dapat uang banyak. Oh, cara ke marat sing dadi petinju langsung sugih. Misale sing menang sak miliar, sing kalah wis 300 juta. Mulane olahraga terbaik di dunia itu tinju. Perkara sing kalah itu. Lah analisis ke alam hukum kan. Mana ono olahraga tinju kabeh wae perkara ini sing kalah pun. Enggak duwe. Ana tinju iki kok penak. Cara orang haram nanti kalau tak tinju kok kalah mesti kok. Lucu lah semuanya aturannya ngoten, sing menang sak menit sing kalah. Ya begitu sih. Di kula nanti kadang mikir ya Allah. Sing darani apik iku napa ya ma hasanahu syar'u yang dianggap baik oleh syariat itu dianggap baik.
Tapi nanti hukum adat ila yaumil kiamah itu seperti yang saya utarakan. Mulanya Allah akhirnya jadi contoh. Ono nabi saurip-uripe melarat, ya tetap nyembah pangeran. Rupane Nabi Isa. Ono sing saurip-uripe sugih, tetap nyembah pangeran. Rupane Nabi sinten? Sulaiman. Karena tadi umpama Nabi Sulaiman nyembah pangeran terus wong darani lancen awak ayam wis karek tinggal salat ngono. Repot, ada saiki wong nggak masih kiai, bangune kiai ora men salat e uripe wis tenan. Lah tapi kowe ora usah terprovokasi terus nunjukno ning masyarakat, aku tak urip penak tapi tetap sujud. Ya ora usah nantang pangeran. Kowe nak melarat tenan terus buruh ning wong liya pas wae sujud wae dikongkon kerja ora dipecat loro. Wis menengah ae nek ngomong wis menengah. Mau malah percontohan. Ini loro tenan, marah itu loro tenan. Delok kaya loro menengah. Ya tapi itu ya itu seperti itu. Lan kalau nanti saat ini juga ada perhitungan. Abi, lu sering nangis. Kalau nak ngaji tentang narukan itu, ngaji ke kata, tentang sarang ke kata sering nangis. Gusti kalau itu buatan seneng terkenal, ya rasa yang dibuat kata. Tapi kalau wajib nerang ilmu nih bani wong saat haji. Akhirnya tengah-tengah ini. Kalau nu PG pas mulang tok nanti. Nanti tamu ini rapati PG. Karena ini nak ngaji itu hadisnya jelas. Wong ngaji golek ilmu hadisnya jelas. Kemudian kalau sampean golek terus hadisnya jelas. Masalah katorikon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal golek ilmu itu mesti swarga kan. Kemudian golek ketekel ngene. Lari kula ana hadis iku mesti Gusti nak hukume sing wis alim sing wis entuk sing ra golek wah ya repot hadis juga guru kan mergo sing cek golek. Mulane kira alim wis golek lho umur kok hadis iku jaminan kanggo sing apa? Golek ora hadis iku ora kanggo sing entuk. Sing entuk ilmu ngene iku ngono hadis. Sing apa? Maksudnya sing alim mau hadis dhewe kan hadis iku kanggo sing golek. Mulane Pak Hamid Pasuruan almarhum niku terkenal wali ini, manjen wali sama jalur wong alim. Niku kula gadah pernah Pak tenggene Lasem. Nah, Pak Hamid yang Lasem. Niku anggar wong sering sowan nang tiken store Quran. Pak Kaji jenengan ngapal Quran iki di store kula. Nggih, Pak. Nah, store tak jus mati, kadang ya tolong jus mati. Ya saya sing mati dalam keadaan 3 jus, sing akeh ya tolong jus terus. Lo pengen praktek nang Mustafa tak tawani tapi yo. Tapi kok terus mati mau tengah-tengah kudu. Gua naik tuwa ngoten. Tapi umur berapa? Orang kaya mati. Usere. Soalnya beli kerang buat. Kayak roh ajale. Ketika itu banyak yang kejadian seperti itu. Biasanya ngomong berswidak ditawani paham. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Mbah dirine nopo gaya ajaran ngoten. Sekarang tua kok ngapal Al-Qur'an. Jadi Pak Hamid, wong tua lah iku nom ning gone 2 hal. Yaiku kepengin sugih, kepengin mapan. Ya wong nang ngendikane Nabi kan wong iso tuwa kecuali loro, al-khirsu wal amal. Ambisine kepengin mapan iku isih tinggi. Nah, itu repot, ngapain mati, cita-cita ini cek kepengen suke. Berarti ditulis pengiran, hada yamut iki mati, tapi cita-cita ini kepengen suke. Tapi nak takkan ngapal Quran kan statusnya itu iki mati dalam keadaan kepengen ngapal Quran. Jadi himmah itu, lah itu melebu hadis mansalah katorikon yang kami sufilman sahalallahu lahu torikon ilal jannah. Paham sang jadi itu jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan tapi kepengin sing apal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nek saiki kan dene emosinya masih tinggi, kepengin naklokno dunia. Kepengin kene betul apa? Umur tidak ada. Tidak enggak setor. Patang jus kerbu kabar. Saya itu pas mati itu jenis ya tamisu tinggi. Yo, kalau ini udah cocok. Karena ngapal apa terus ngaji nih, ya sang kerakat ngaji nganti itu wono, soalnya cek golek nopo. Cek golek. Mang luar biasa, mau golek. Mergi niku wau, sing iso jaga donya namung ilmune ulama. Jadi kula rasakno tenan. Kula niku duwe kanca kata sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng kene Amerika kuat. Rata-rata awam kan kerja kasar temu. Nak cerita kula wis seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan.
Kalau nanti teng Malaysia nilai santri-santri bapak yang kecil, masa Gus alhamdulillah Gus baru kayak tau ngaji apa jenengan. Umriki wong edan kabeh saya edan kulo tok. Tapi ya, perkarane kok isih salat, terus ya ada edan kabeh ora ono salat. Wis gua ya dene yakin nak waras dhewe. Lho coba kalau dia andikan tidak pernah ngaji, mungkin cara berpikir orang Indonesia itu pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik, orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Wah, bakatannya bos. Lihat itu orang Indonesia, cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura, bergegas, dinamis, mobile. Ini semua ngomongin pikirannya mau ke jalan yang gatu ngasih lo duit, yang melung layu. Tapi nak pikirannya orang soleh kan orang. Soalnya aku cerita ya, udah kau repot. Mereka bisa jelek, panggil teman. Penanti. Pokoknya mau mikir bulat-bulat, gak maksud ya orang tarik kalau itu maksud. Itu nyatanya tenang, santri-santri ini tentang Malaysia, tentang Singapura, tentang kerja-kerja tenang, dia juga yang ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Dia yang aja deh. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk, mereka wongnya dora tertib, gak dinamis, gak mobil orang. Pikirannya mau lebih apik nyatanya sujud. Ya semua. Ya pikiran ini sudah mulai entek, mulai tak kampanye. Kowe lah al tekem sudah kanut-kanut itu aku serong. Nanti tak lurus mau, paham ya. Jadi ngaji iki dianggap bae obat, paham ya. Dan ketemu di delok pangeran itu bener. Pangeran ngersani ketemu ora orientasine dunia. Wong kanjeng Nabi nak donga Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jadi jangan sampai jadikan dunia ini inti dari ilmu saya. Wahai Nabi Yusuf, umatnya sebenarnya itu menjadikan dunia itu dari dianggap apa intinya sampai Nabi itu memarah itu Allahumma la tas'alid dunya akbaru hammina wala mablagha ilmi. Jangan jadikan dunia ini orientasi saya atau menjadi ilmu terbaik saya. Itu kabeh-kabeh ukurannya apa? Ukurannya apa? Dunia. Jadi cara wong soleh misalnya numpak mobil pikirannya Pak mobil Alphard orang maca bismillah, masya Allah ini kena laknat yang mau lali maca bismillah. Bon pas sepeda elek maca bismillah, alhamdulillah cek maca Rasulullah. Ngono ae pikiran wong soleh kok iso. Aneh jadi wong soleh aneh. Tapi iku mahalun nazarillah. Tapi wong soleh ngene iki mahalun nazarillah. Sing dadi pertimbangannya Allah mengabadikan dunia ora disiksa baru kae pikiran-pikiran seperti ini. Mulane apa ngira penyiksa satu kampung kok ana wong alim di kampung iki ora sida. Piye wong alim sing pikirane sik bener. Mulane omahe wong alim ning dunya iku koyo lintang sing ning langit ini hadis Gusti. Mulane omahe wong alim kudu titen-titenan ya pengira. Ana alamat populer ning langit. Omahmu ora populer. Gak ana catetane. Busung kabeh ora jelas. Paham ini penting. Imam Malik terus cerita bahwa populer tolibul ilmi ini cerita Imam Malik guru Imam Syafi'i itu nganti dekne ngalami Yahya bin Yahya itu akhirnya jadi murid para Imam Malik. Dekne ngalami wong ana canom mati semua ulama sak Madinah delalah melok nyolati kabeh. Bahkan ulama sing kelas-kelas mujtahid niku nderek nata batane nata liyang lahate. Nah, terus suatu saat bocah niku mimpi ketemu wong soleh niku. Ditanya, apa yang kamu peroleh dari Allah? Dari barokah boleh ilmu aku mbek Nabi mau kacek tolong sok. Kacek tolong apa? Sok. Tolong sok itu sudah termasuk dia, berarti dengan Nabi hanya 2 sok. Itu ada Nabi, terus ada para sahabat, terus di belakangnya ada dia. Enggak hebat tenan. Jadi Nabi, terus sahabat, terus dia. Nah, itu pun ya berarti 3 itu termasuk dia. Di zamannya Nabi itu luar biasa. Mau barokah padahal dia boleh ilmu orang kasih ngalim. Dia orang kasih apa? Nah, ini kalau wajah terutakan. Terus kamu dapat fasilitas apa saja? Aqanillahu ta'ala bikulli babin ta'alam tuhumnal ilmi darajatan fil jannah. Saya dikasih Allah setiap bab yang saya pelajari minal ilmi saya dikasih darajatan fil jannah. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya Mustafa ngaji kula. Ngaji bab udhiyah atau bab dzabihah. Ngene lho carane nyembelih sing halal iku. Sing kepotong kudu wajiban ambil apa fulkum.
Sing syarat wajib iku pokoknya apa mesti cara ngene guru kan mana bahasa Arab roh mana bahasa Jawa ini mana kan guru itu ada orang fikih kan ada hukum wajiban mari terus ora warai lah pokoknya sing wajib diketok iku iki baru kaya iku wong sak donya nak mangan pitik halal mergo ana aturan apa penyembeli nak dagingnya kok halal pantese mlebu swarga kok nak kok haram pantese mlebu napa pantese mlebu napa setiap bab yang saya pelajari itu jadi darajatan fil misalnya nanti setelah sinau bab udhiyah atau bab dzabihah sinau meneh misalnya bab zakat dunia rawan syubhat mulane kudu dizakati ya jadi darajatan setiap bab yang saya pelajari itu dari darajatan fil jannah padahal ki ngaji kula tok 11 tahun pirang bab wah singkok mbok akeh wis cuma kelirune sampeyan ngaji urusan dunia luwih akeh lah ngaji waras sak wulan pisan sing dunia bedino lha iku mari perkara Fa'atoni Rabbi hatta balagtu ila darajati ahli ilmi. Akhirnya aku ning kono dikai pangeran nganti balagtu ila darajati ahli ilmi. Nyata-nyata itu tuh mau mencelok. Falam tablugh bi ad-darajat ila darajati ilm. Tapi aku kelasku keliruku iku aku ora nganti ngalim. Mergo mau sinau rong baris mati rong jus wae. Rong jus sama mati. Karena andi tolong wajib ora apa mungkin dimulai saiki kok mati-mati bar piro? 30 apa? Kalau di santrine bapak niku tahlilan jejer kula. Jan santrine bapak riyen kula ora tenan radi candalem. Setara bapak namung 8 jus. Bariku dadi guru, dadi PNS keluargane rodok-do tenan. Ya sering kecelakaan gitu. Bila tahlilan jejer kula maca akhir Baqarah cek tau lae. Maca kulhu tak pengen. Maca kulhu. Tapi kulhu cek 30, tor cek 10. Saya mantul. Tadi dia agar gimami kok kira-kira mampu ana aku. Kusano to, rawo. Ora maca Baqarah. Aku ora oleh maca 10. Story sesuatu kok maca sesuatu. Mulai cara imam semua cukul itu eke, ora apa Quran mau terus 30. Wah, kacau. Ya kudu aja sinten. Jadi dia orang nganti ngalim. Faqala azza wa jalla zidu warasata ambi, wis tambahi. Faqat hatam tu ala nafsi annahu man mata wa huwa alimun bi sunnati wa sunnati anbiya'i aw talibun lidzalik ajma'hum fi darajatin wahidah. Oh ini bisyara gitu nah. Hatam tu mewajibkan ingsun. Dawe Allah fakot hatam tu mau teman-teman wajibno ingsun. Mau kata hatmun nih. Hatmun ini maknanya apa? Wajib. Aku wajibno ning awakku dawe pangeran. Saya mewajibkan diri saya sendiri. Wong kok mati dekne alimun bisunnati roh tradisiku wa sunnati ambiyai. Utawa misale ora autalibun lidalik cek golek-golek. Sampeyane jenenge cek napa? Golek-golek. Iku asma'hum fi darajatin wahidah. Engko tak kumpulno mbek gurune di darajatin. Oh, mana kalau kula dadi ngalim kadang ya rugi perkarane ya. Aku rasa-rasa iku tak rewangi apa ribuan hadis iki wah repot. Kena pengumuman kedua tuntas. Jadi kok gaya to wong alim digamse gaya. Jale Sabtu Qadir jalani tirakat timplat selama tahun mangan godhong Sabtu Qadir. Masa dadi Sultanul Aulia gratisan. Selama tahun mangan godhong tirakat. Nganti dadi wali kondange ngono. Sampeyan pengumuman ya Sabtu Qadir dulu jannah. Swarga menjen wong papan atas. Ini pengumuman kedua ya. Dan para penggemarnya repot. Ya itu siang keputusan pangeran, Pak. Itu rido. Mbok bojone bareng padha ora ora. Kudune kowe welek sithik akan iso padha. Fa'atoni Rabbi hatta balagtu ila darajati ahli ilm. Akhirnya aku rapati ngalim lah, wis dadi sumpahe pangeran, pokoke angger gelem belajar, derajate padha mbek gurune. Wis. Palai sabeni wa bena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila darajatane. Aku mbek Nabi mau kacek rong derajat. Darajatun wa fiha jalisun. Itu satu posisi sing Nabi pinarak di situ. Wa haulahu an-nabiyyu naquluhu.
Terus wa darajatun fiha jami'u ashabi wa jami'u ashabin nabiyyin alladzina ittaba'uhum. Jadi dua saf itu satu saf para nabi dan para ikhwanihim minal anbiya wal mursalin. Derajat kedua para sahabat. Terus wa darajatun man ba'dahum fiha jami'u ahli ilmi wa talabatu. Terus saf ketiga iku wong-wong sing gak golek ilmu lan sing wong alim. Terus fasayaroni hatta tawassatuhum. Sapus pokoke melok mlebu nganti ning tengah-tengah. Padahal orang kasil ngalim. Faqalu marhaban siwala men terus wae disambut. Mane ki sampean ramale ngalim tetep melok dotok. Tawa satu ilmu dotok. Wah, repot. Saiki yo cara ra sopan asli. Tapi jadine pangeran kok anggere melok golek ilmu yo dipakai. Terus kitab niki kitab Kifatul Atqiya ini karangane Sayyid Abi Bakar Sato. Sami kalian sing aran I'anatul Talibin. Terus kula niku gadah sanad-sanad. Jadi sebetulnya dulu itu setiap ulama fikih itu yang ngarang kitab-kitab seperti ini. Sayyid Abi Bakar Sato alim-alim tiyang tahun 1300-an itu. Ngarang I'anatul Talibin. Sa Indonesia itu wong alim nak sinau napa? I'anah. Jadi beliau punya karangan kitab ini Kifatul Atqiya. Kifatul Atqiya itu nyarai kitab karangane Mbah sing aran Fathul Mu'in. Jadi Mbah sing aran Fathul Mu'in tiyang alim, di karangan jeneng Hidayatul Atqiya. Niku Hidayatul Atqiya. Niku terus disarai kitab niki jeneng Kifayatul. Kula derenge sunate anak kula niku Hasan niku kula sinau Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Kula nu sering cerita tentang bojo kula, dhewe gak pede, sowan pangeran gak pede kecuali bil ilmi. Biasanya saya kalau mau peristiwa besar, misalnya anak kula badhe sunat ngatamno kitab-kitab. Pas Hasan anak kula badhe sunat kula ngatamno kitab Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Sini badhe oleh bapak kula ngatamno kitab niki, Kifayatul apa? Kifayatul apa? Atqiya. Nggih iling-ilingan. Ben ati kula sami kalian atine para ulama. Kula riyen sering didhawuhi bapak, hak nek kepen atimu bener. Sering sinau kitab ulama-ulama. Ben pikiranem padha mbek pikirane ulama. Karena kalau kita baca kan kita ikut. Mulane penggali kula kok penggali ulama. Bayangno misale kula sinau Ihya terus eling, ya pikiranku kok Imam Ghazali. Padahal kowe mendelok TV kiat dadi orang kaya. Ngono pikirane yo tentu. Waduh. Untung pengenan Rahman. Kalau Rahman ditungkasi. Wah, tapi kalau seneng akhirnya nyatane ra tuntas berarti Rahman tenan. Ya gampang tuh. Baru kayak sinau iku iso niru. Nah ternyata talibul ilmi temriki hatta tawassatuhum. Aku akhirnya ning tengah-tengah. Ya tengah-tengah ahli ilmu padahal ini urung kasih laling. Faqalu marhaban siwa mali indawa minal masjid. Terus faqala lahu rajul wa malaka indawa minal masjid. Terus kowe mbek pangeran dijanjeni ditambah ya apa? Qul wa'adani rabbi ayakhsurani ma'an nabiyyin. Kamaro itu di zumratin wahidah. Mau pas dagongan niku cekne top telu ora jejer nabi. Tapi cek dijanjeni pangeran kok nak ning masar kowe dikirim ma'an nabiyyin. Gak kodang nabi. Pertama cek top telu. Wis ngono masar wis kelas kamaro itu di zumratin wahidah. Fa ana ma'ahu ila yaumil kiamah. Mau saiki sampai nabi. Asal kasil ngalim. Tapi kasil mati, lah kan kepingin kan kasil alim ra kasil mati. Mbok mlebu dirah roh tak takone kok ambek mati. Faida kana yaumul kiamati qala Allah taala ya ma'syarul ulama hadhihi jannati. Sebab nak dina kiamat Allah dawuh ya ma'syarul ulama hadhihi jannati iki swargaku kot asbaqtu halakum. Tak kena kowe, wa hadza ridwani qad raditu ankum aku srido kowe. Fala tadkhulu jannah iki sing kula sering cerita aku kon mlebu swarga hatta takifu fatasfa'u. Kowe mlebu swarga sik nyapa ati sik. Nah kula nak nyapa ati sampean kuwatir iso bali mulane kula niku. Dadi to ben wali mlebu swarga kepengen oleh. Wali-wali sing ngamati mlebu swarga sampean ulama ora oleh. Kowe ku ulama, nak teng iki malah hadis jelas. Kamu itu ulama dengan dirati malaikat itu koyo malaikatku kok mlebu swarga kesusul apa iku sapa ati umatmu. Yo, lah ada waduh, kurang ada buahnya. Terus aku nanti rawat jalan balik. Lari nanti saya tidak mikir. Nyapa tindak. Jadi aku sebenarnya mikir, tak tindak. Kita ini pilihan aku mau pulang. Mau urusan jenengan. Kalau santai ini kenal kan, kita langsung lebu kan, santai ini. Tapi naik suaya jatahnya adalah ramen tolong lebu kan.
Jadi eling-eling dawuh Allah ning ulama, ya masyaallah ulama hadi jannati. Qad ablaqtuha lakum wa hadza ridwani qad raditu antum. Fala tadkhulul jannah hatta taqifu fatashfa'u. Terus fa'uti masyitum. Wis nyafati sapa terserah kowe. Mulane kena ada kiai soleh, iku utangi nganti ra iso bayar. Soben takeh teno akhirat. Nah nganti iso bayar ra iso nakeh. Tapi syaratnya kudu soleh lho, nek soleh dhewe dhewe neraka. Mulane dari Nabi gak ngutangi atau wong soleh. Mergo nek ra iso nyaur kok sing nyaur Gusti Allah. Mulane wong soleh diutang kowe kok bayar innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi gak kakek yo 10 juta rupiah. Nak 100 mari gremeng. Gori saya ceritanya kan ngeten, Allah janji nak hak adami itu raiso di sepuro, kecuali wonge nopo nyepuro. Nah suatu saat itu ono wong soleh, ini ceritanya Nabi. Jadi ini hadis sahih, ono wong soleh yang diutang raiso nyaur ngantos teng akhirat. Pangeran iba misalnya wong soleh, Gusti kula nu teng donya wis ra di dhuwit raiso nyaur. Akhire apike dikakno wong iki. Dikai sing ngutangi mesine akeh, nganti apike entek. Wah 10 juta kurang. Kurang aja, nanti api yang soleh itu tak gara-gara jumlah utang terlalu banyak. Nah, orang juta kan paling dikai kopiah itu cukup, dia itu cukup. Nah, ya dari uang nak diutang kan, dari uang nak diutang kan, ya, naja terus ya, api aneh sing diutangi ya. Nah, bahasa Arabnya gampang, madin bedain, madin itu sing utang, dain itu sing ngutangi. Nah, susah coba, angel utang bedain. Nah, bahasa Arab kan gampang, nak sing diutangi madin, nak sing ngutangi dain. Kalau nak bahasa Arab itu man lahidjan, man alaihid. Ya, kalau punya bahasa Arab itu bingung, antara gue malah bingung. Walhasil terus barang amal entek terus entek. Sampai wong alim itu ya rodok ngeluh, waduh, amalku entek gara-gara utangku akeh. Semeneng ae iki. Pangeran gak kurang pasal, pangeran kan janji, pokoknya nak arung di sepuro ra iso mlebu swarga senajan itu kekasih. Akhirnya sing ngutangi mau didudono swarga lho pangeran. Wa yukhayyalu ilaihil jannah, yumasalu lahul jannah, ditampil lo swarga. Liman hadza ya Rasulullah. Iku swarga kang sinten? Ali nabiyin au siddiqin. Ini panggi nabi tak ganti as-siddiq. Siddiq itu sangi sore nabi kaya Abu Bakar Siddiq. Sing kuat sinten? Dari pangeran, ora iku kanggo kowe. Angger kuat regane tak tekno. Sinten sing kuat Gusti swarga kok mewae ngono. Kanggo wong sing nyepuro kancane, ngakhirat nang gebutang bang. Akhirat wis Allah. Sabar. Nomor Gusti utangi kok bebas mampun niku. Terus akhirnya Allah dawuh kasih. Ya siku gandeng gak mlebu swarga. Mlebu swarga. Tapi ngutangi wong saleh lho syaratnya. Iku ati saleh. Tapi aku coba soal utangku yang mau pengen elok. Aku yang mau pengen elok. Jadi uang kanjar anu soleh ku penak. Umpama diutang ra iso nyaur wae kena ditagih ning akhirat. Tapi nek wong donya wong tukang bodho ning donya kok tagih ra ketek, tekan ning akhirat dene sing neraka. Lah penak aja malah nyemplung. Repot utang ora soleh ku repot. Repot tagih ning akhirat sing utang kowe wis ning neraka, kabeh madhe moro. Malah iso balik malah. Terus ora ramu, nah sore tak kon ngutangi mung sing ngene. Wis ora hasil, nah sore tak umumno saiki. Tak kon ngutangi, ndonga suara kan ra iso napa? Ya. Coba orang wae nyaur ya akhirat, udah budi Gusti. Oh, pojok. Repot. Nah ini ulama loh. Kenapa ulama dapat fasilitas seperti ini semua? Karena tadi. Kenapa ulama masih dapat fasilitas seperti ini? Karena ilmu ulama sing jaga nopo Islam. Wong ora Islam ya wau. Sampeyan urip ning Hollywood ekonominya bagus bilang enak. Urip ning Panama ekonomi bagus bilang nopo enak. Hanya baru kayak ulama wong Islam sak dunya senajan to goblok niku tersiksa nek ana bumi ora ana nggon sujud. Kulo sering digata santri ora iso ngaji kan kerja teng Malaysia teng Taiwan. Ya tak takok ikrasan ning Taiwan gak kerasan ku sanjaran wong kafir kok kerasan. Lho nganti ngono mergo didikane ulama. Umpama ora nggawa ilmune ulama angger ning daerah sing prospek secara ekonomi yo kerasane tenang. Baru kayak ulama mereka tidak kerasan. Mergo
Orang nyaman ning bumi sing gak pati kakean tiyang nopo su. Gimana ulama entek yo bar. Repot dunya sama ulama kuwi. Mana ya masyarakat ulama hadis jannati terus fala tadkhulul jannata hatta taqifu fatasfa'u. Kowe wis mlebu swarga, leren sik fatasfa'u moko nyapati sira kabeh. Terus gak dibatasi, fa'uti itu masih tum. Sing ati Allah tidak manajer enteng. Fa'uti itu masih tum. Mesti nyapati sing sing utarno. Wong sing utangi eling terus nih. Wa usaffi hukum fi man istasfa'tum lah. Wong sing syafaatku tak kena bebas. Ketika pengiran liuria ibadi karomatakum wa manzilatakum. Memang aku kepengen nunjukno nang wong akeh. Nak posisi ulama aja beda, terhormat sekali. Dewi Allah liuri supaya ningalno ingsun. Ibadi ing boro-boro kawula ingsun karomatakum wa manzilatakum. Saya ingin menunjukkan ke mereka bahwa ulama memang spesial. Jika sekedar mlebu swarga tapi nyafaati orang-orang sing diinginkan. Jadi kalau ana batasnya nak ngriwati iki. Ya tapi ya mau sing kelas mau 10 20 tapi nak sing kelas papan atas itu fauti itu masih tum fauti itu masih tum mau syafi hukum fiman istasfa'tum lah kondang tenan ya. Nah, tapi nak orang utangi rawan tali nah utangi rawan ribet kayak karek milah gue milah eleng tak ora nah eleng yang utangi tapi ulama itu gelem utang malah ora kabeh. Saya mulai baca ngaji ini, pokoknya gue izin kira-kira sama soleh utangi, dengan orang itu nopo. Tapi uang ras ni pengen nyawa itu sama soleh. Jadi pokoknya pikir diri gue, jelas orang kita apa. Terus sekolah Malik, falam ma'asbahar rojulu hadis sabi ada hadis ahlal ilmi, wanta saroko baru bil Madinah. Sekolah Malik, hadis itu terkenal sama Madinah ini Imam Malik sebagai sampean nih. Setelah peristiwa itu terkenal karena di Madinati aqwamun bada'u ma'ana fi talabil ilmi summa kafu dhisik kancaku ngaji ku ya akeh bareng rodok tuwek terus leren hatta sami'u hadal hadis terus do dengar hadis falakot rojau ilahi wa aqadu biljid dhisik kancaku ngaji ku akeh wis do males leren bareng krungu peristiwa iki langsung do ngaji meneh kemudian kita wacana sampean ten do ngaji meneh jadi orang Medina ya orang bosan barang. Jadi mana bosan itu biasa. Ngaji, berai, ngaji. Lalu Imam Malik sabarane wong ngono beres kuwe ngono. Mulane biasa jadi kiai koyo lagi bosan itu ben ngaji, kok ora kumat meneh. Kok ilang meneh, kok yo ngaji meneh. Ora usah pikir wis ben. Jadi kana bil Madinati aqwamun bada'u ma'ana fi talabil ilm sumakafu. Banyak di Medina orang nyari ilmu bareng kamu terus leren. Hatta sami'u hadal hadis. Barang krungu falakot raja'u ila isa. Iki do balik ngaji wa qadu biljid. Wa hum al-yauma min ulama'i baladina. Imam Malik ngendikan iki ya Yahya jidda fi hadal amri. Jidda tenana sira fi hadal amri ing dalam ikilah golek ilmu. Mau alamnya terus niki ngiling-ngilingan hadis terutama sing kula wacana wae. Ad-dunya mal'unatun mal'unun masiha illa alimat au muta'al. Suwun niku. Piye-piye barokah ilmu niku saiki cek ana hukum halal haram. Wis arung iso nglakoni lah, sing penting cek ana hukum halal haram. Alhamdulillahil mizan wa muntahal ilm wa fi tawasinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha zinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntahal ilm wa mablagh ridha zinatul arsh.